Belai belai kheno hambai. Tini belai kheno khatung khajani bisingtwi chini TTAADC hapangni chubachu bai chwng tini Khumpui Academy ni thwngnokhla-o kaisa kwchak kormo naithotok khaiwi Hayungni borokni sal, International Indigenous Day chwng oro palai mankha. Tini o palaimani pandao phai sokpaikha chini TTAADC ni chairman, chini borom gwnang BK Rangkhol, chini borom gwnang montri, tai chini MLA, EM, MDC, tai joto chini oro official rokno belai belai kheno hambai. Hambai ma rwo tini chini mo West, bishesh khe West bai Sipaijala district ni bisingo klaijak chini joto warriors rokno nokno belai belai kheno hambai ma rwo. Tini jo kwbangma program tongo, mo program ni bisingo chwng tini oro bo kaisa program khlaijak kha. Norok jotono khnakha, chwng bisi brum brum no omo hai khlaiwi World Indigenous Day, tamoni bagwi chwng omo hai khaiwi chwng borom rwlaiwi tini omo hai khe palon ma khailai. Belai kheno tongthogo je bororok, je rajnoitik dolrok kunudin nijino indigenous hwnwi, Adibasi hwnwi gosi nahar mayarok, borokno bo tini chwng nukha lamao berai laimani. Je dol kunudino o indigenous gosiya, borok bo haino tini borok bo Agartala hai jagao omo hai khe kotor rally khainani kok tongmani, hai phano saimaya tamoni bagwi bo bondo wng thangkha. Hai phano bongno hambai ma rwo. Chwng torono chwng saimano odhikar, manthai, norok khnakha o hayungo koti koti chwng hai indigenous rok tongo. Japan, Korea, Chin theke chengwi nai nini chino Bharat ha kotorni gana gini rastro Bangladesh, nini oro Thailand ni simi chengwi nai, Sri Lanka ni simi chengwi chini Bharat borshoni jotoni sai kwbang Jharkhand, Chhattisgarh, omo hai khe nini Poschim Bangla, Assam, North East ni jotto jagao no tini omo hai khe palai tongo. Tini belai kheno hambai ma rwo Manipur ni chini indigenous rokno, chini bubagrano borok tini nimontron khai tlangkha takhuk tei bukhuk song. Bubagrani naisikmung, bubagrani naharmung, sudu Tiprasa simi Tiprasani bagwi oro chwng choba khaiglak, Tiprasani manthaini bagwi sara North East ni joto kungthai barano thansa khlaiwi sara Bharat borsho kampirinani bagwi bubagra chaitogwi tongo takhuk tei bukhuk song. Khajani takhuk tei bukhuk song, jara chwngno tentainairok, omo rajniti kok ya, bubagra mungsa maya, bubagra khai maya, biyang thangkha, borok kwmakha hwnairok, nongni mokol biyango, nongni mokol operation khaina de nangno? Norok nugya da? Chini bubagra nini bagwi tamo kok sai tong? Ar o jagao, o jagao je borok bisi kolokma sorkar tongnai, phatani borok bai mamang oro sason khlaiwi chini borokni jagano kesep rimang, kesep rimang, sekmang, sekmang, sekmang. Je bororok tini bai 70 bosorni pore, 70 bosorni age jara chirikhoknairok phatani borokno ma tubunai, phatani borok welcome, phatani borokno lamsogo hinwi je Tripura rajyo supungnairok je vote ni bagwi tini borok bo khunju kaide. Norok manya, ekmatro Tiprasano mukti rimanai, phiyogwi mannai khoroksano bo wngkha bubagra. Tini ni mo Indigenous Day o sara Bharat borshoni borok tini jottono naharwi tongo. Bo oroni neta ya, Bo tini oro Tripura ni simi neta ya, North East ni simi liya. Bono ekta world class ni khoroksa neta, tini jotono saimano khajani takhuk tei bukhuk song. Jotono taisa chini odhikar ni bagwi taibo choba ma khainai ko, siklairok taibo agokma phainai, nangkhai thwima rwnai, nangkhai thwima rwnai. Kendriyo sorkar 2007 salo chini bagwi, chini indigenous ni je international ni dagimung bai je chwngno forest right rimani, patta rimani, 25 kani khai jaga rinani kok tongmani, a jorani sorkar, a jorani sorkar sudhumatro rajniti khailangkha, chwngno jaga rilangliya, chwng bai chwngno walai rikha. Jaga nini Atharamura, Boromura, Longtrai, Sakangkang joto paharo jaga khati klang thangkha. A khatimani no o chini Boromurani, chini hatai kotorni Kasadrupni se tamni bono a jagao thangnai sorkarni khoroksa mukhyamantri aro ban rina bagwi bwswk chaitokha. Karon abo wngkha kha jaga, abo kebono ba kwlangliya. Boni bagwi chwng o chini odhikarno chwng ma seknai. Jotono taisa hambai, Bubagra ayuk lokthung, International Indigenous bisi brum brum no naithok kai palaijak tung khulumbaikha.